Taler uning titiang, indik punia sané katur. 5.000 rupiah. Saking Nyoman Deni, Mitra Kaja, 500.000 rupiah. Saking Nanggi Nantri, Mitra Kelod, 100.000 rupiah. Saking Mén Rusmini, Mitra Kaja, 50.000 rupiah. Saking Nyoman Pulung Swastika, Penaga, 100.000 rupiah. Titiang saking prajuru matur suksma. Ring pamundut mangda alon-alon, taler sané wau unikang mangda getikang prain Ida Betara duaning sampun sué. Ledang ring pecalang mangda nyingakin. Malih punia rauh saking Nengah Tani, Mitra Kaja, punia katur 200.000 rupiah. Titiang saking prajuru matur suksma. Ring pecalang, coba cek margi sané telon paling kulkul. Becik napi ten nika? Minab becek nika, ampunang margi nika. Coba cek nika. Minab becek nika, langsung ampun margi riki. Becek. Riki ampun ring margi, langsung margi aliran. Ayo, malu, malu. Thank you. ring nataré pupulan. Jalan, niki ampun pupulan, Pak. Oke, atur. Nah, niki, niki mau dicolah. Aturnya dicolah. Bete, rambutnya deh. Ini diukur, jek-jek. Thank you.